Үтүө күнэ күндү доҕоттор, тахсыбатахпыт ыраатта. Бу бүгүн биэхэ куораттан, питомниктан Байанай журнал дириэктэрэ Юрий Петрович Борисов ыт оҕото ыытта, булчут кыыс. Ону дьэ бу хотоммутугар улаатан, тон күн саас булка дьаһдьыахпыт уонна таһайынан бостуукка көмөлөһө эрэнэбит. Онон үс ыйдаах ыт оҕото чистокровно лайка үрдээ үчүгэй. Ити курдук, онон дьэ биир хотоммут үлэтэ бара турар, күндү доҕоттор. Билигин оттон политикабыта кытта таайдахпытына, дойдубут тэбэ сүрэҕэр Москва куоракка билигин аан дойду улахан политиката буола турар. Россия политикатыныгар көрдөхпүтүнэ, ол курдук Украина уонна Россия киирсиилэрэ бу АХШ, Америка холбоһуктаах штаттара Украинаны поддержкалаан бэйэтин армиятын Украинаҕа киллэрдэ уонна билигин Европа эмиэ айманан эрэр, сэрии буолаары гынна Онтон бу улахан хамнаныы Саха сиригэр биһиги кыра-хара дьон дьылҕатыгар хайдах охсуулаах, туох түмүктээх буолан тахсыа диэн биһи эмиэ тымтыктанан көрөбүт. Манна төһө да хотон гүллээтэрбит. Билигин ити барылынан билигин Госдумаҕа эмиэ сокуон ылан эрэллэр. Билигин муниципальнай тэрилтэлэр бу иһинэн уларыйыыга тахсаа тураллар. Ол курдук Бу 23 сылтан ыла нэһилиэк главаларын талыы тохтуур. Ол аата туох диэн буолар? Староста диэн буолар. Староста билигин Чурапчы улууһа 27 сылга биирдэ талыллар. Старосталарбытын бу 22 сылга талыллыбыт баһылыктар олороллор. Онтон дьэ 27 сылтан уже староста диэн буолар. Дьэ маннык буола түгэнигэр бу биһи нэһилиэкпин Бахсы нэһилиэгэ хайдах буоларый, та кыра дэриэбинэлэр хайдах буолабыт диэн эмиэ киһиэхэ толкуй киирэр. Онон дьэ биһи үчүгэйдик толкуйдуохтаахпыт. Манна оттон бу староста булуннаҕына билигин улуус депутаттара полномочията үрдүүр. Ол аата билигин биһи толкуйдуохтаахпыт бу улуус депутата бэйэ киһибит туруохтаах диэн. Бэйэ киһитэ турар буоллаҕына бу нэһилиэк интэриэһин күүскэ көмүскүөхтээх уонна туруорсар киһи туруохтаах диэн сабаҕалыыбыт. Онтон Бу быйыл быыбар үлэтэ буолаары турар. Ол курдук нэһилиэк улуус баһылыктара уонна нэһилиэк баһылыктара талыллаллар. Онтон 23 сылтан ыла уже анааһын буолар. Улуус баһылыга бэйэтэ билбит киһитин көрөн бу нэһилиэк ыстаарастанан аныыр. Ити курдук кылгастык бу политиканы кэпсээтэхпинэ, ону иһи эмиэ бэйэҕит үөрэтэн, толкуйдаан, ааҕан, билэн, көрөн, иннэ эмиэ болҕомтотун уурун диэхпин баҕарабын. Ити сүрдээх туох күчүмэҕэ вопрос, тоҕо диэтэххэ бу нэһилиэк хайдыытыгар бу улахан оруоллаах буолуо. Онон билигин буоллаҕына туох диэхпин баҕарабын. Бу Минсельхозка дьэ граннар хаалан эрэллэр. Бу начинающий фермер диэн, семейный фермер диэн, аны СХПК-ларга, ЖСПК-ларга эмиэ хотон тутуутугар, оборудование ылыытыгар, бу племенной сүөһү ылыытыгар эмиэ сүрдээх элбэх граннар көрүллэн эрэллэр. Онно дьэ ким баҕалаах, ким кыттыан баҕалаах граҥҥа киирэн онно кыттын диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэхпинэ, бу грант көмөтө сүрдээх туһалаах, именно бу тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанар дьоҥҥо сүрдээх элбэх көмө буолар. Өссө биирдэ этэбин биһи былырыын хотон тутуутугар ылбыппыт алтаҥар мөлүйүөнү ЖСПК-нан, онно быйыл хотоммутун туттараммыт, олоххо үлэҕэ киллэриэхтээхпит. Билигин та мин бэйэм өттүбүттэн эмиэ маннык идея кудэтиэхпин баҕарабын бу гранларга уонна бу проект оҥорорго, симиэттэ оҥорорго уонна бу эбии туох обеспечение харчытын буларга көмөлөһүөхпүн сөп. Оннук эмиэ өҥө оҥоробут. Онон бу мин түлүпүөмүн баллара хоруйдум. Бу нүмергэ эрийэн тиийин, ватсаптан вопростарга эппиэттиэҕим уонна оттон үлэлэһиэхпит диэн көмө төһө кыалларбынан сүбэлиэм-амалыам диэн бэйэм туохпун этэбин. Ону эдэр ыччаттар Эмиэ кыттыаххытын баара буллаххытына, билбэт-көрбөх буоллахха миэхэ эрийэн тиийин. Мин эмиэ бэйэм Билиибин-көрүүбүн хайдах грант ылбыппын кэпсээн сиһилии биэриэм. Ото грант туһата өйдөшүө, оннуттан билигин бу квартатым бүгүн уонна онно Минсельхозка тиийэммин бу өссө балаһыанньаларын быйылгы балаһыанньаны үөрэтэн көрүөм уонна эйиэхэ бу хайдах хайысхалаахтык, хайдах быһыылаахтык грант бэриллэрин кэпсиэҕим. Онон каналбын көрүн уонна бары бииргэ олохуйун. Хотон политика рулит. Бытта хотон политика. Аҕалара соһуум эрэ чэ. А, кута, ол соһу. Дьэ, бу курдук биһи күн аайы хаахпытын таһаарабыт. Маннык үлэ, олох күстүү оргуйар, асыаттан ыппыт оҕото айа биэхэ доҕор буолуо. Маҕан буолан дэлби түүтэ китиэрэ улайы. Ходору хап-харат буолар уола. Манна тохтотобун да. Хәре, тэптэрээри. Каары буола. Кэ. Кустарбыт бааллар, бу кустарбыт дэлби хотому сииктээх сиигирбиттэр аҕай. Дьалла көҕөттө. Билин бу ньалбаан, ньалбаан уурахпыт. Ньалбаан урдубут, хайалатына дьэ. Сиигирбитинэ дьэ. Аннара өттүн тэннээн биэрдэххэ. Хата оруону буллабыт. Хабыс хаҥа булайы. А, вот это лампаны илбэппит та. Лампабыты. Э, таҕастын Бу манна куусаларбыт тураллар. О. Өтө күнэ күндү доҕоттор биһи бу бүгүн дьэ дэриэбиттэн куоракка киирдибит уонна эпиппит куды Минсельхозка кэлиэт. Билин киирэммит билсиэхпит манна туох хайдах быһыылаахтык граны биэрэллэрин, туох условиялаахтын батын билэн бараммыт биһи эһиэхэ кэпсиэхпит. Онон арахсыман көрү. Здорово. Здорово. Я мына Минсельхозка кэлэн хайаан даҕаны хоҥкутун устаҕыт, манна хыньахтанаҕыт уонна ол диэки иккис этээскэ бара тураҕыт билигин. 212 ааһын баҕаста. Хуруйаат да? Хуруйам. Ким диэҥти? Барашкап диэми. Толлуман. Инициалы? Т, Т, З, Толлуман. Бу манан муннукка турдаххына тепловизор ол ааттан устар. Туоххун этэр? Бу холобура мин көрөбүн, 36 үс буоллум. Я киириэхпинэ бастаан бу камера көрөбүт уонна тепловизорынан биир температурабытын көрөллөр. Өскөтүн биир температурабыт манна 39-38 буоллаҕына биһини киллэрбэттэр. Мин билигин температурам 36, онон ааһын диэтилэр. Онон хайаан даҕаны доруобай, онно вакциналаах иҥ буоллаххытына манна үчүгэй батык аһаналлар. Я манна хайаан да вахтаҕа хоруттараҕыт уонна ааккытын суолгутун ханнык хоско кэлбиккитин хоруттаран бараҥҥыт үөһэ халгы бара тураҕыт. Манна биллэри таһабытта көрөргө куду прием граждан строго түөрт часка консультация по грантам Агростав и развитие семейной фермы производстве 217 кабинекке. Онон дьэ 217 кабинекке бардыбыт. 213, 214, 215, 216, 217 кэллибит 217 кабинекка. 217 кабинекка кэллибит. Отдел компетентности в сфере сельскохозяйственной кооперации и поддержки фермеров. Экономист по планированию Гуляя Майя Степановна, экономист по планированию Никонова Татьяна Александровна. Здравствуйте. Здравствуйте. Дэриэбинэттэн кэллим дьэ. Туох онон мин тугу ыйыталаһара грант вопростара грант вопростара о начинающийга хайдах буоларый хаһааҥҥыттан аҕаланарый Туох диэнэ? Туох начинающий фермер диэн Агростартап. Агростартап Би Минсельхозка кэллибит бүгүн бу билиги иннибитигэр экономист, специалист Гуляева Майя Степановна кини уонна үлээбитэ Инратта уонна кини биһиэхэ билин хүндээ үчүгэйдик быһаарыаҕа бу агростапка уонна семейный фермер диэҥҥэ уонна бу атын да хайысхаларга хайдах быһыылаахтык бу отбор барарын төһө суума быйыл көрүллүбүтүн уонна хаһыс чыгылаҕа конкурс биллэриллэрин Сөп. Так, оттон Агростартап грант кулун тутарга уонна муус устар ыйга отбора буолара сабаҕаланар. Сөп. Оттон манна тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ оҥорон ыытыаҕа. Манна оттон чааһынай дьоннор, личное подсобное хозяйстволар Уонна быйыл эбэтэр бу 2022 сылга регистрацияламмыт ИП-лар кыттыахтарын сөп. Манна самый максимальный суммата 5 мөлүйүөн бу ынах сүөһү направлениетыгар бэриллэр. Онтон ынах сүөһүттэн атын направление суммата 3 мөлүйүөн буолар. Сөп. Онтон холобура как член потребительского кооператива кыттар буоллаххына, бу потребительскай кооператив неделимай фонугар хаччы угарга холобура как член СПОК кыттар буоллаххына бу суммалар уже улааталлар холобура ынах сүөһү өттүгэр 6 мөлүйүөн сумма бу көрүллэр онтон ынах сүөһүттэн атын направлениеҕа уже 4 мөлүйүөн сумма көрүллэр сөп манна онтон сүрүн сүрүн саамай ирдэбилэ диэн агростартап ис хоһооно диэн онтон тыа сиригэр үлэ миэстэтин тэрийии тыа сиригэр производствоны производствоны тэрийии уонна дьону үлэлээх буолуу диэн сөп ол иһин основной критерийэ үлэ миэстэтин тэрийии диэн буолар сөп уонна онтон туттарар докумуоннара диэн манна заявление суруллар уонна оттон согласие на обработку персональных данных диэн ханнык баар граҥҥа уонна субсидияҕа билиҥҥи үйэҕэ барытыгар оннук согласие толоруллар уонна онтон бу кыттааччы киһи удостоверяющий докумуона эбэтэр паспорын копията обязательно бизнес-планнаах буолуохтааххыт 5 сыл үлэлиир на 5 лет бизнес-план ол презентацията баар буолуохтаах сирдээх-уоттаах буолуохтааххыт, ол сиргит-уоккут докумуона обязательно баар буолуохтаах, производственный объект или складской объектаах буоллаххытына, онтукайгыт докумуоннара эмиэ барыта баар буолуохтаах. Конкурс буолар буоларын быһыытынан манна бальнай система көрүллэр. Ол биэс критерийинэн көрүллэр. Эһиги докумуоннаргытын туттардаххытына, эһиги бизнес-плаҥҥытынан уонна докуменнаргытынан биэс критерийинэн эһиэхэ баал туруораллар. Ол курдук бастакы критерий, ичи инники эппитим курдук, үлэ миэстэтин таһаарыытыгар буолар бастакы критерий, иккис критерий бэйэ хаччы угуутугар на внесение собственных средств ол эбэтэр биһиги обязательно бу конкурска кыттар буоллахпытына бэйэбит хаччы угуохтаахпыт. Ол аата холобура грант. хаччыта холобура биһиги уопсай сууммабыт проекпыт суумматыттан 90% затратабытын сабар эбит буоллаҕына бэйэбит угар хаччыбыт 10% буолуохтаах. Ону холбоотохпутуна оттон 100% стоимость проекта тахсар. Сөп. Онтон ол кэнниттэн үһүс показатель туох буолар? Окупаемость проекта буолар. Сөп бу напрямую бизнес-планы кытта сыһыаннаах. Уонна оттон төрдүс показатель наличие земельных угодий диэн буолар. Уонна алтыс, алтыс критерий наличие производственных объектов или складских объектов буолар. Ити критерийден ити критерийдер онтон уонтан алта баалга дылы там разницалаах туох оценка туруораллар сөп. Холобура самый минимальный балл 6 балл, 8 балл, онтон 10 балл диэн сөп. Так, оннуттан бу манна кыттаргыт кыттаргыттар онтон эппитим курдук бэйэҕит угар хаччыгыт обязательно баар буолуохтаах. Онтон семейная фермаҕа диэн семейная ферма ферма диэн граҥҥа бу эмиэ онтон федеральный проект буолар. Үлэлээбитэ биһи республикабытыгар ыраатта. Оттон ачы грант агростарта 2019 сыллаахтан быйыл төрдүс сылын үлэлиир буолар буоллаҕа дии. Онтон семейная ферма диэн грант биһи республикабытыгар үлэлээбитэ ыраатта. Мантан бу манна уже үлэлии олорор улахан холобура хаһаайыстыбалар, крестьянскай хаһаайыстыбалар кытталлар. Он сылтан ордук холобура бу кэнники порядокка уларыйыы киирэн сылтан ордук үлэлээбит крестьянскай хаһаайыстыбалар кыттыахтарын сөп. Но манна бэйэтэ определенный критерийдээх, манна критерийдэрэ диэн 25 ыанар ынахтан 25 биэттэн кытталлар. Сөп, онон онтон там растениеводство өттүгэр, картофелеводство өттүгэр инне уже гааннан арахсар, холобура уонна уже эппитим курдук үлэлии олорор хаһаайыстыбалар үлэлии туох кытталлар, манна критерия, конечно, агростартап курдук буолбатах, критерия 19 сүрбэтчи критерийдээх, сүрбэтчи критерийинэн бальная система көрүллэр. Сөп, оннуттан суммата, самай максимальный суммата 15 миллион. До 15 миллионов туох сумма көрүллэр. Уонна оттон убэҕит угар өттүгүт хаччыгыт сүүрбэ бырыһыан буолар. Сөп, ол иһин онтон эти суммата улаханынан дихибээстээн, конечно, требованиета семейная ферма киэнэ туга требованиета да элбэх, требованиета да үрдүк, критерийдэрэ элбэх, критерийдэрэ эмиэ үрдүктэр. Сөп ити граннары бүтүннүү холобура интириэһиргиир буоллаххытына, мин тыа хаһаайыстыбатын министерствотын сайтыгар былырыыҥҥы 2021 сыллаах бэрээдэктэр барыта ыйанан тураллар. Ону в свободном доступе тыа хаһаайыстыбатын министерствотын сайтыгар киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Или биһиги бу тэрилтэбит Центр ресурсного обеспечения, Центр компетенции бу республика киэнигэр прямой линияҕа телефоннааҥҥыт консультация ылан билсиэххитин сөп. 8 800 125 26 нүөмэринэн любой телефонтан босхо иэҥҥит телефоннаһаҥҥыт консультация ылыаххытын сөп. Ити насчет грантов крестьянских хозяйств буолар буоллаҕа дии. Ону таһынан онтон потребительскай кооперативтарга субсидиялар уонна граннар бааллар. Ити холобура биэһэн бырыһыаннаах потребительскай кооперативтарга техникаҕа уонна оборудованияҕа баар возмещение диэн атыыласпыт буоллахтарына бу кыттыахтаах текущем году холобура быйыл 22 сылга эһиги потребительскай кооператив холобура техника уонна оборудование 22 сылга ыллан баран холобура возмещениеҕа биэриэххитин сөп ону таһынан холобура кооперативтар бэйэлэрин чилиэннэриттэн туох продукция атыыласпыт буоллахтарына ол эмиэ возмещайданар но биһиги региоммутугар холобура ичи ичи өттүгэр холобура эт эт өттүгэр холобура эт чилиэннэртэн эт атыыласпыттарыгар тутталлар обычно потому что биһиэхэ үүппүтүгэр субсидия көрүллэр сөп үүппүт туттарыытыгар ол иһин в основном биһи заготовителлэрбит улахан заготовителлэр эт туттарбыт. туттарыгар биэрэллэр. Онно возмещение и ол сумма возмещения холобура 10 бырыһыантан саҕаланан от суммы дохода от суммы выручки кооператива зависит. Ол эмиэ порядоктара барыта тыа хаһаайыстыбатын министерствотын сайтыгар үчүгэй баатык бүтүннүү иһэн тураллар свободно доступе ким баар хайдах баар киирэн көрүөн сөп. Сөп уонна онтон Тутаһынан туохха хотон тутуутугар потребкооперативтарга туох субсидия бар суммата 8 мөлүйүөҥҥэ дылы это туох туох буолар невозмещение сөп уонна бу туох буолар бу финансовое обеспечение диэн буолар сөп бу тутаар бэйэҕит тутаары сылдьар хаһаҥа коровникка бэриллэр хаччы бу мантан онтон 90 бырыһыана диэн буолар 8 миллионов ол аата онтон бэйэҕит эмиэ кооператив бэйэтэ угар хаччыта 10% буолуохтаах от сумма проекта ол аата сумма проекта иһин 8 миллион буолбакка уже выше 8 миллионов буолуон наада так Чэ, уонна онтон улахан заготовителлэргэ диэххэ буоллаҕа дии сыһыаннаах. Ити же потреб кооперативтарга уже улахан заготовителлэргэ сыһыаннаах буолуон сөп. Ити холобура материально-техническай базаны хаҥырдарга диэн база диэн туох грант уже көрүллэр. Ол буолла эмиэ сылтан ордук үлэлээбит потребительскай кооперативтарга көрүллэр. Бу суммата улахан, эмиэ онтон эмиэ ирдэбилэ, критерийдэрэ эмиэ улахаттар. Бу потребительскай кооператив обязательно холобура годовой отчетунан 70 бырыһыана бу именно бэйэтигэр услугу оҥорон перерабатывающай снабженческай бытовой услугу оҥорон кини онон дохуоттаммыт буолуохтаах ону обязательно годовой отчетун подтверждайдыыр сыллааҕы үлэлээбит сылтан ордук үлэлээбит буолуохтаах чэ кылгас ыйынньык Майя Степановна үрдэ үчүгэйдик сиһилии биэхэ кэпсээтэ. Онтон өссө бу информация бу бэйэҕит үчүгэйдик билиэххитин баара буолла сайтка киирин уонна бэйэҕит манна кэлэн өссө консультацията ылын уонна интэриэһиргээн сүүрэн-көтөн бу туох баар критерийдэри бааллары хомуйаҥҥыт иһи бу граҥҥытыннаххытына бу бэйэҕит хаһаайыстыбатыгар бэйэҕит бу сүөһүтүн аскытын дэлэтэргитэ үрдэ үчүгэй көмө буолуо диэн эрэнэбин. Уонна оттон билин өссө бии манна туохтаах ким эрдэ биэрбитэ оруолу оонньуур да докумени? Оруолу оонньуур, заявка конкурска ким эрдэ биэрбитэ оруолу оонньуур. Ол аата билин билин холобур конкурс маннык барар. Уочаратынан барар, холобур алта миэстэ иэн буолар. Билигин конкурска маннык заявка биэрбит оруолу оонньуур, ол аата холобур грант хаччыта алта киэхэ эрэ анаммыт буоллаҕына, өскөтүн эһэттис киинэ киирдэххинэ бу уочараты алта килан кээсти хэттис киэ матан хаалар. Оннук да? Ох, маннык диэн ник диэн буолбатах сөп. Холобура, баал тэҥнэһиитэ диэн буолар сөп. Обычно хэп баал ааҕыытыгар ону холобура оруобуна холобура чээн 25 баалы ылбыккын сөп. Ону буоллаҕына бастакы 25 баалы ылбыт киһи үһүс заявкатын биэрбит, эн буоллаҕына холобура 13 биэрбиккин. Сөп, оччо соответственно бу бастакы биэрбит 25 бааллаах үһүс миэстэлээх үһүс нүөмэрдээх киһиэхэ биэрэллэр. Эн холобура 13 биэрбит буоллаххына эн хаалан хаалар. Сөп, ол оннук холобура оруоллаах. Уонна дьэ судебнай приставтарга тиийэҥҥит хайаан даҕаны иэскитин көрүн, тойдаххына гаи штрафтаах буоллаххына, сир налога штрафа буоллаҕына, пенсионерга штрафтаах буоллаххына, те туора кыра маннык штрафтаах буоллаххына, даже биир да кое штрафтаах буоллахха иин көтүтэн кэһэллэнэ. Оннук көтүтэн кээһэллэр. Эти конкурска кыттыаххыт иннинэ обязательно иэстэргитин, күүстэргитин көрүнүөххүтүн наада. Сөп уонна туох помимо налогов республика бюджетыгар иэһэ суох буолуохтааххыт диэн пункт бар обязательнай. Ол аата ити республика бюджетыгар иэс суох буолуохтаах диэн ити государственнай пошлиналар буолаллар сөп ити обычно сир налогар баар буолар налогтарга помимо налогов диэн государственная пошлина диэн баар буолар сөп ол ону этэллэр ити обычно государственные пошлиналар именно судебный приставтар сайтарыгар ыйанан хаалбыт буолаллар ону дьоннор холобура основной иэстэрин төлөөн бараннар. Ол пошлинаны көтүтэн кээспит буолаллар. Сөп, улахан иэс буолбатах, там 200-300 рублей висит диэн. А на самом деле ол хаама били бюджекке иэстэр ол буолан хаалан хаалан сыыйыллан хаалааччылар. Ол онно холобура иэстэргитин иэстэргитин күстэргитин көрөргө онно внимательнай буолуоххутун наада сөп. Уонна онтон былырыын федеральнай бюджекка уларыйыы киирэн, холобура помимо задолженностей в республиканский бюджет, холобура есть налоги, есть задолженность по налогам диэн сөп, налогтарга есть, ол онно холобура до 10 тысяч көҥүллэнэр диэн буолбута. Эһэм уон тыһыынчаҕа иэстээх буоллаххына, эйигин холобура первый этап, холобура проверка документов аһардаллар на конкурс сөп. Но все-таки конкурс аата конкурс, там эти эйинники эппитим курдук эмиэ бал тэҥнэһиитэ бу им буоллаҕына, конечно, иэһэ суох дьону инники аһардаллар, чем иэстээх дьону. Онон лучше не иметь вообще долгов. Бии былырыын холобур хотонго кыттарбытыгар 2 30 иэстээх дебитти. 2 30 иэстээх. Ол өссө төлөммүт иэс, ону суяны приставта өссө ылбатахтар этэ. Умнан кээспиттэр, устубатахтар. Устубатахтар инньэ гынан ааспатахтара. Ааспатахтар. Бастыы тууру. Икки мэһэ 30 сокуойтан сылтаан ааспатаххыта. Инньэни бириэмэ бүтэрэммит иккис турга кыттан биһи бу бэс ыйын бүтүүтэ от ыйыгар ылбыппыт граммытын. Оруона. Чэ билин хотооммутун туһайдьабыт, онон бу Майя Степановна махталбыт улахан, өссө үчүгэйди эбы сэһэргээбит көссө улахан махтал, уонна оттон бу тыа хаһаайыстыбатын хайдарын туһугар үлэлээх хамна, элбэх гранда дьоҥҥо биэр диэн баҕа санаабыт диэбит. Сөп, махтал. Чэ.